Yes, maraming salamat sa Bongo Wada na live mismo dito yung Barangay Poro dito sila dito San Fernando. Sa dito Bongo Wada na kaya itatay kaya may ganwa batoy Duterte Legacy Barangay ni Karaban. Ngara tiket gapumat iti San Fernando City Police Station. Ada tayo abay tayo ni Police Lieutenant Emma Estrada, spokesperson. Iti San Fernando City Police Station na Bongo Wada. Antak niti kasakat ilawlawag kan kasama tan ibinsa-binsano niya dagiti basic services nga ipaay iti Duterte Legacy iti Barangay ni Karaban. Ita pa nga aldaw ni mga nembag na bigat, Bongo MJ, nembag na bigat met kadagiti amin nga agdengdenged sa nagbubuya iti Bongo Radyo La Union. Okay. Sumamdating nga barangay ni Karaban mang sulit iti pinapili yung pakaisa yang katan na ma'am. Ano nga tamang dagiti posible nga agbalin nga beneficiary iti right? Iti beneficiaries iti datoy nga Duterte Legacy, Barangay ni Karaban, step 100. Step 40 kadagitoy kagapo iti Barangay Poro, 30 ikagapo iti Barangay Katbangen, then 30 nga kagapo iti Barangay Pariang. Okay, so naggapo ma'am iti na duma-duma nga barangay dati tata. Then, dati kat, kung muna pailaan nga Duterte Caravan iti City of San Fernando Police Station, sa nagnamnama takadagiti residente ti San Fernando nga agtultuloy dati nga programa iti PNP. Okay, so namin nakadagiti posible nga basic services ma'am nga maipaay kaditi pailan tayo dito sa San Fernando. Dati po dagiti agencies na in-invite ni nga mangtod iti basic services. Pas iti Department of Labor and Employment na mangtod iti tulong pangkabuhayan ti at disadvantage from displaced workers iti pagilian tayo nga San Fernando. Datoy kat idadaulwan ni Director iti Regional Dole nga ni Attorney Evelyn Ramos. Adamat dito iti Philippine Statistic Authority. Kung saan isudakat mangisayangkat iti National ID System. So mabalinda umay dagiti residente iti asidag ditoy and ti Barangay Poro nga umay agpa National ID. Adamat iti agapo iti Department of Trade and Industry nga mangtod iti information about trade industry development. Wenno datoy negosyo center tayo. May sapay iti Philippine Red Cross La Union Chapter nga mangtagmat iti free blood typing nga services da. From the Department of Agriculture nga mangtag iti free nga seeds. Dagiti vegetable nga seeds tayo nga ipadawat da kadagiti bumarangay nga isumat iti imula da. Kasto mabalindan to nga apitan nga isuntoti taraonda. Iti PNP services nga maitad iti City of San Fernando kat datoy national police clearance, datoy local clearance tayo, kan datoy adati TPD, kan human rights desk tayo nga mabalinda nga papanan nga mangala iti advice regarding WCPD concerns. Okay. Tuwan dagito yung serbisyo ma'am ket kumbaga parang ano na to ma'am talaga nga parang one-stop shop, parang ganun siya ma'am. Yes, dati kat one-stop shop nga may sayangkat iti PNP kadwa tayo ti other government agencies nga di serbisyo iti gobyerno kat apan iti barangay. Okay. So ma'am, ada ka di ba iba di posibilidad nga ada pa dagiti barangay diti syudad ti San Fernando nga mapili tayo nga pakaisayang katan iti barangay niyan. Iti sumarunon to nga papanan iti San Fernando City Police kat dito'y tumat bantay nga area. So adan tumat lang ti maisayangkat nga Duterte Caravan ito'y upland barangays ti San Fernando. Okay. So ma'am, makikita tayo di food pack na tay dagiti ka di mo kat may sapay ka dagiti mo ibunong. Yes, may bunong datoy food pack tayo kadagiti 100 na beneficiaries tayo. Okay. Dadaman ba mo daan ni Police Lieutenant Emma Estrada, spokesperson iti San Fernando City Police Station. Malapsit na dagiti ka na yung damag mo, Bombodan. Sige, maraming salamat sa iyo, Bombawa MJ. At good morning, Police Lieutenant Estrada. Good morning, Bombodan. Well, tinagan na ta Caravan, ma'am, Duterte Caravan. Datoy kat na ti project iti
gobyerno tayo nga Duterte legacy. Ay, gasjay. Oo. Barangayanihan Caravan. Wala tabas dawak ta dakay ti may implementarhan ko ba nga PNP Caravan dayta? Kami dati bambodan kasla kaammo kadagiti bumarangay kadagiti tattao nga ti legacy ni Apo Presidente tayo ket maibaba ditoy ayan ti barbarangay. So amin nga government agencies ket kasama dati nga proyekto. Oo. So, kasi patatan, ma'am, dakayo dito, yung barangay tatatan, ma'am, yung tatatan, barangay? Barangay Poro. Bambodan, Barangay ayan Poro. kata. Barangay Poro, kasi ako pa natagaro na nagita ka ibang pa yung barangay, Katbangan. Diyan ka pa yung barangay? Madayagdeg, San Madayagdeg. Francisco, San Agustin. Mapalindaw may clearance. Oo. Kasi, So, kahit nasa one, ma'am, nga PNP, tinang initiate dita, ma'am. when Bambodan, Oo. kasi nang initiate, nung padwami mat dati nga proyekto, dagiti government agencies tayo dito sa San Fernando. So, kahit nasa one, ma'am, nga nakikoordinate kayo, kada kita, dadumado mga ahensya ng gobyerno, nga kadwayo tatata. Yes, Bambodan. Sige, okay. Anda nakita tatay, ma'am, nga bagas. Kasano diyan, ma'am? Dagito'y bagas at basit-mat na tulong iti City of San Fernando. Ikapulisan kat nang sadmat iti basit na food pack. Kadagiti beneficiaries tayo. Well, okay. Nga Caravan. Yes, ma'am. Tatay, nadakaman pa yung mangtag ka dita ti National na Police Clearance, ma'am. Tatlo dito saan nga may lawan, tamok kada kita'y umay dita. Kaysa jay umay da pala ang jay police station. Anya ma'am, jay requirements, ma'am. Nga tungkot-tungkot data. Tapos nga stak no umay datan, handan to ang subsumbin. Iti requirements, iti National Police Clearance at may salaon nga valid nga ID. So, iti requirements ti National Police Clearance, adamot iti local police clearance tayo, nga iti requirements na kat datoy sedula kan barangay clearance. Sige, okay. Ulitin talagang, ma'am, niya, no National Police Clearance, may salang nga ID sa pulin nyo. No local police clearance, ma'am, sedula or barangay clearance? One, Bambodan. Barangay clearance or sedula, one no both. Duwada, ma'am, i-require yaw. Bambodan. Duwada nga i-requirement, jay sedula kan jay barangay clearance. Okay. Ma'am, manuti bayadan jay national clearance, ma'am? Dati bayadan na 160 pesos. 160 National pesos. Police Clearance. Jay na local police clearance, ma'am? Kat isumat lang nun. Jay server tayo kat may samat lang. Nadagdamdamag pa dito, ma'am, Jay validity, ma'am, ti national police clearance can local police clearance, ma'am? This is valid for 6 months. Ay, 6 months. Okay, 6 months gayam. Napintas po laki di. Okay. Maalang adagos, ma'am. Lalo na dyan National Police Clearance, ma'am. One sir, maalang nga sigod, dati clearance tayo, ma-print nga sigod. Taada dito yan, server tayo, kompleto. Server tayo dito, ayan si Barangay Poro. Ma'am, anya na dito instances, no reason, nga ti may sa nga individual nga mangalat ti National Police Clearance or local police clearance kat saan nga may kan, ma'am? Anya iti rason? Gapo ta iti clearance tayo kat database. Naka-database datoy iti sabasabali nga korte, iti intero nga Pilipinas. Iso nga no in-touch mo ginagan, datoy mangalat ti clearance kat mahit. Kasi nasa uwan, ada iti pending na kaso na. Dito'y ure anyaman nga korte, intero nga Pilipinas. Iso ti reason, nohan nga makaalang nga sigod. Unless otherwise, ada ipakita na nga resolution nga diyay nga kaso na kat na-resolvan. Kasi na mo lang ron NBI clearance na tama man niya. Yan, Bambadan. No kanagnagan na ngay, ma'am, dayjay. Nya ti remedyo na. Kami, ure ka nagnagan na, makita di ayan ti database ni jay fingerprint kan jay
picture na. So, no kanagdagan, mabalinmot nga ma-issuean, mahanlakat nga iso, ya fingerprint na, kanjay, rupa na. Oh, okay. Wan gayam adagam ti pang determinayo dita. No reno kadagnagan na ngab sa maalimat di tao, ma'am. Kasjay. One bambada. Sige, okay. Maraming salamat na Lieutenant Estrada. Back to you, Bombo MJ. Kaysa kita man na pampodan, iti pa na ilawlawag niya Police Lieutenant Emaros Estrada, spokesperson, iti San Fernando City Police Station. Maraming salamat, ma'am. Thank you, Bomba MJ. Ito naman iti adamag nga nagkamay-danan, manipili barangay Poro dito Ciudad de San Fernando para di Bombo Hanay Big Time, Bombo MJ sa reporting para sa pambansang radyo ng Pilipinas, and consistent number 1 iti La Union, Basta Radio.